Pernahkah Anda bertanya-tanya mengapa kita batuk? Ternyata, batuk adalah mekanisme pertahanan tubuh kita yang canggih. Saat ada benda asing atau iritan yang masuk ke saluran pernapasan kita, sistem kekebalan tubuh kita bereaksi dengan batuk untuk mengeluarkannya. Batuk bisa menjadi tanda bahwa tubuh kita sedang bekerja keras menjaga kita tetap sehat. Mari kita selami lebih jauh mengenai ini. Apa saja yang terjadi di dalam tubuh kita saat kita batuk? Batuk memiliki dua tahapan penting, inspirasi atau tarikan napas yang dalam, dan ekspirasi atau hembusan udara dengan cepat yang menghasilkan suara khas batuk. Dalam video ini, kita akan melihat bagaimana proses tersebut membantu membersihkan saluran pernapasan kita dan menjaga agar fungsi paru-paru kita optimal. Jadi, batuk bukanlah semata-mata gangguan, melainkan pertanda bahwa tubuh kita sedang menjalankan fungsi yang sangat penting.